buka isinya apa. Kita coba lihat ya. Ini beli di Lazada guys. Ini susah guys. Nggak kelihatan ya? Oh ya tuh 15.000. Isinya apa mbak? Bentar ya, sabar ya. Ayo. Wah, susu kawalan. Aduh, susu guys ini. Susu kayak ini 5.000-an. Apa gel? Bukan. Bukan. Belum ya. Ini butuh. Udah apa mbak? Sabun. Kayaknya bener banget loh. Sabun ya bos. Apa tuh? Bentar lagi. Penasaran ya? Kamu udah wangi kok. Sabun guys. Sabun. Bener, sabun. Ini perlu bantuan guys, gunting guys. Gosek. Pakai tangan kosong gayanya tuh. Sabun ya Oli ya. Oh, sabun nih. Lihat ya guys, kita buka. Ini tuh isi. Bang recommended keo. Isinya Toasting. isinya itu sabun cuci muka guys. Malah sih. Tuh guys, tuh. Wah, mik bayar di situ kayak bakal kayak. Gue mau nelpongan. Iya. Sabun.